Syalom ras mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan. I bas kesempaten enda, runggun gereja nehken salam mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina, i bas ja pa pe kita ringan paksa enda. I bas benak kebaktianta enda, ipeseh kami piga-piga momo kerna perdalanen ras pelayanen gerejanta. Si pemena, kerna kebaktin-kebaktin minggu si lewat, kerna jumlah perpulungen si ngelakokenca, bage pe ras jumlah persembahenna enda banci sinen i bas WA GBKP Tiban Simalem. Bage pe aminna i bas paksa situasi gundari kurang kondisi, iarapken gelah perpulungen tetap ngelakoken ibadah i bas tetap jabu, janah kerna kondisi ras waktuna enda banci sisesuaiken i bas kondisi jabunta masing-masing. Seterusna, kerna diakona runggun ku perpulungen si berdampak i bas COVID-19, enda enggo erdalan salu mehuli, janah seterusna enda iupayaken tetap berkelanjuten, kerna ngidah situasi paksa enda langa mo ieteh digan mulih stabilna. E maka i bas kesempaten enda pe man banta perpulungen si terbeban mereken penampat man turang seninanta, khususna si berdampak pandemi COVID-19 enda, maka banci ipesehndu man serayan setempat i bas sektorta masing-masing, ntah pe banci ipesehndu langsung man Kabid Diakonia runggunta. Si terakhir, runggun gereja nehken selamat ulang tahun ketubuhen, bage pe ulang tahun perjabun man bandu senina turang kami, khususna i bas periode 19 April seh 26 April enda. Dibata tetap si masu-masu ras maba dame sejahtera man bandu kerina pribadi lepas pribadi. Seterusna bengket kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Quasimodogeniti, si ncidahken kecibal kegeluhenta selaku anak Dibata bagi nanak-nanak si mbaru tubuh. I bas kepotenta arus ras kita erpengarapen ku Dibata gelah banci nggeluh. Mari dage bengket kita ku bas kebaktin enda, gelah kita tuhu-tuhu gejapken uga Dibata ngasupi kegeluhenta si tetap erpengendes man baNa. Perpulungen asa banci nada bas kita tedis, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden 387, bait sada ras si keteluken. Kebaktin minggu enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa ulu kegeluhen, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si mereken kegeluhen si mbaru, ras i bas gelar Kesah Si Badia si njagai kegeluhen manusia. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari si nepa langit ras doni, si ngkawali perberkat ras permulihndu genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata erpalasken Masmur 143 ayat 6. Kuangkat tanku ertoto aku man bandu desken taneh kelegon, muas aku man bandu. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 363, bait 1 ras si peteluken. Perpulungen kundul kam. Kinilangasupen manusia i bas makeken pedah Dibata. Dibata kap ulu kegeluhen. Ia me nande si pebelin-belin dingen jagai anak-anakna, gelah nggeluh reh dewasana i bas ndalani kegeluhen. Aku Bapa Tuhan, bagati aku ngilangi Kam, si njagai aku i bas kinilangasupenku, ngantusi perdalanen doni. Dibata kap ulu kegeluhen. Ia me Bapa si negu-negu dingen ngajari anak-anakna i bas ndalani kegeluhen. Aku Bapa, o Tuhan, megati aku ngilangi Kam, si negu-negu dingen ngajari anak-anakna i bas ndalani kegeluhen. O Tuhan, ola kal pelepasNdu kami lalar i bas kinilangasupen ras kekoten kami. I bas kinilangasupenta makeken pedah Dibata, mari sipindo gegeh man baNa arah ende-endenta nomor 203, bait 2 ras bait si pelimaken. ras kita tedis. Padan Dibata si petetap ukur manusia. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man bandu kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenndu nari. Nina Dibata erpalasken Jesaya 41 ayat 14, "Ola mbiar, anakku, aminna pe kam kitik dingen la ergegeh bagi gaya, sebab Aku kap si nampati kam. Aku, Dibatandu Israel, Aku si ngkelini kam." Meriah ukurta erkiteken enggo ipetetapNa ukurta, e maka sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-enden 303, bait 1 ras si peduaken. Perpulungen kundul kami. Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas 1 Petrus bindu 2 ayat 1 seh 5. 1 Petrus bindu 2 ayat 1 seh 5. Batu si nggeluh ras bangsa si badia. Erkiteken si e tadingkenlah kerina si jahat. Ulanai erbual ntah pekulah-kulah, ntah ercian ate, ntah pe cekurak. bagi anak-anak si mbaru tubuh min kam, si rusur muas nandangi susu pertendin si la lit campurna. Gelah alu nginem susu e, reh belinna kam dingen selamat. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo inanamindu kap uga ulina Tuhan e. Dahilah Tuhan, batu si nggeluh si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata." Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata, erkelang-kelangken Jesus Kristus. Si barenda ikataken man banta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Ope sioge bagin Kata Dibata ras megiken khotbah i bas minggu enda, mari ras kita lebe ertoto. Ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda ertedeh ate kami ngorati KataNdu. Sabap tek kal kami KataNdu e kap tahan rasa lalap, seh rasa lalap man kalak si nggit nipatisa suari ras berngi. E maka ngerana Kam ku tengah-tengah kami erkelang-kelangken kemahenNdu, janah KesahNdu si Badia pepanken KataNdu e ku bas pusuh kami, gelah ngasup kami ngantusi ras makekenca i bas kegeluhen kami. I bas gelar Tuhan Yesus reh kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi khotbah ntah pe renungen i bas minggu enda, enda ibuat i bas padan si ndekah, Masmur 42 ayat 1 seh 6. Enda kari siogeken alu responsoria. E maka mari sibuka Pustaka Si Badiata, ntah pe Alkitab elektronikta, gelah banci enda ras-ras kita ngogekenca secara responsoria. Masmur 42 ayat 1 seh 6. Ogeken kami ayat 1, kam perpulungen ayat 2, bage me pegancih-gancih seh ayat si penemken. Sibenaken. Pertoton i taneh pembuangen. Ende-enden anak-anak si Korah. Muas tendingku man baNdu, Dibata si nggeluh. Ndigan aku banci ersembah i adep-adepenNdu? Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku. Genap wari suruhku man panganku. Jadi Dibatandu. Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas. Tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata. Erdalan aku arah lebe arak-araken. Ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. si barenda me. Mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Tuhan Yesus tetap si masu-masu kita kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kebaktinta ilakoken i rumah-rumah denga. Terus kita ertoto gelah Covid-19 enda lampas erkedungen, gelah mulihi kita banci beraktivitas bage pe kebaktin ras-ras i gereja bagi biasana. Arah perikop khotbah minggu enda, Mazmur 42 ayat 1 seh 6, maka keadanta paksa genduari enda ibandingken jaman pemazmur paksa e lit nge perserina. Perserina e me lanai kita bebas bagi si gelgel. Terlebih i bas kita reh ku rumah pertoton. Bagem perasaan Bani Korah i bas taneh pembuangen paksa e. Lanai banci bagi ndube i Jerusalem ersembah man Dibata ku rumah pertoton. Terlebih pe lit ka kalak naling-naling. Di manakah Allahmu? I ja kin Dibatandu? Bage maka turah ketedehen si mbages pemazmur enda nandangi banci mulih ersembah i adep-adepen Dibata. Seh maka ibanna kiasen bagi dekih mejehe nandangi lau maler si malem. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas keadanta genduari pe tentuna lit nge enda si menggelitik i bas pusuhta. Apakah e kitik ntah mbelin, mekelek ntah lang, terlebih teman-teman gerejata si deban, ntah pe si aliran karismatik. I ja nge enda kuasa Dibata? I ja nge enda janji pemeliharaan Dibata i bas situasi pandemi Covid-19 enda? Uga nge enda menyikapi virus corona enda? Biar nge kita man virus enda ntah man Dibata? Kerna si enda lit pemerhati gereja ngatakenca maka mbue jemaat si sedekah enda megiken pendetana khotbah si sangat menekankan kuasa mujizat i bas Dibata nari menuntut kebenaran e. Janah enda tantangen man pengkhotbah-pengkhotbah, tantangen man pandita-pandita, ntah pe hamba-hamba Tuhan mereken pemahamen si payo man perpulungen. Si pasti, i bas Alkitab la ngataken maka adi kita enggo jadi kalak Kristen ntah pengikut Kristus si tutus, lanai lit perbeben e. Ntah alu kata si deban, aminna gia mbelin kinitekenta, labo berarti lanai lit masalah si turah i bas kegeluhenta. Inget tokoh-tokoh i bas Alkitab. Stepanus, salah sada pitu kalak diaken si ipilih rasul-rasul e, mate ibenteri alu batu, perbahan ngataken kebenaran kinitekenna. Rasul Paulus si luar biasa ipake Tuhan meritaken Berita Si Meriah. Lit pinakit i bas kulana. Janah telu kali enggo ia ertoto secara khusus kerna pinakit e gelah madang. Tapi lalap la madang. Bage pe mbue saksi iman, tokoh-tokoh Kristen, perpatena menyedihken. Apakah Dibata i bas Jesus Kristus la erkuasa? Apakah akap Dibata i bas situasi bage la erdahin? Tentuna lang. Sabap Dibata i bas Jesus Kristus e i babo kerina dibata-dibata si lit i doni enda. Ia Dibata si erkuasa, nderbih, sendah, seh rasa lalap. Ia Dibata Alpa ras Omega. E maka baik bencana alam ntah wabah pinakit bagi genduari enda, labo berarti Dibata lanai erkuasa. Labo berarti Dibata lanai keleng atena kita. Kerna dampak virus corona enda nandangi perekonomenta, tek kita pengasuhi Dibata. Inget, burung gagak yang terkenal rakus dipakai Tuhan memeliharakan Nabi Elia di Sungai Kerit ketika tidak turun hujan selama 3 tahun 6 bulan. E maka mari kita erlajar ndarami maksud Dibata arah mengizinken keadanta genduari terjadi i bas paksa enda. Si penting, ula pernah nimpet ntah padam kiniteken ras pengarapenta man Dibata, si teridah i bas ketedehen ateta man Dibata, gelah banci mulihi ersembah man baNa i gereja. Bagi nina permasmur, i bas mukui pusuhna, ngidah ras mengalami kinata la bagi ukur e. Bage kalah min kita. Ku Dibata saja aku erpengarapen. Jenari kupuji Ia tole, si ngkelini aku dingen penampatku. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo banci iorati kami kataNdu. KesahNdu si Badia pepadanken kataNdu enda ku bas pusuh kami, gelah banci jadi cikepen kami i bas kami rukur, ngerana ras erperbahanen, terlebih i bas kondisi gundari, gelah tetap kami ngasup ncidahken diri kami selaku anak-anak Tuhan. Bujur i bas kataNdu enggo aloken kami. I bas gelar Tuhan Yesus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita tedis. Kenca enggo sibegiken Kata Dibata i bas minggu enda pe, mari raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ras-ras siakuken kinitekenta. Ninta dage, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pintus Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeen kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Perpulungen kundul kam. Turang ras senina kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, genduari ibereken kesempaten man banta guna ersikap ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata, i bas kita ngejapken lias ras perkuah atena si njayam kegeluhenta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen, Roma 12 ayat 1b. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung si pepulung persembahen pengataken bujurta, rende kita i bas Kitab Ende-enden 264, siendeken bait 1 ras 2. Mari ras kita nehken pertoton kerna persembahen ras pertoton syafaat. Ertoto kita. Tole reh kami ngadap ku Kam, o Dibata kami, i bas Jesus Kristus. Ngataken bujur erkiteken lit denga kesempaten man perpulungenndu nehken persembahen pengataken bujur. I ja tek kal kami enda me salah sada si ngena atendu ilakoken, jadi penggejapen maka kerina si lit i bas kami, kula, tendi ras kiniliten kami, ialoken kami i bas Kam nari. Pasu-pasu persembahen enda, segelah banci igunaken nerusi pelayanen gerejandu i tengah-tengah doni enda. Jenari tambahi gegeh pengertin ras pasu-pasundu, segelah reh beluhna kami ngataken bujur ngendesken persembahen kami man bandu. Jenari i bas kesempaten enda pe tole isehken kami pertoton syafaat kami. Totoken kami kerna kecibalen kerina kami anak-anakndu, baik si ertedeh ate man bandu ntah pe lang, gelah sehat mejuah-juah kami kerina. Terlebih gelah igejapken kami uga belinna perkuah atendu, si enggo isehkenndu i bas nebusi kami arah pengorbanen AnakNdu Jesus Kristus, si enggo mate jadi kahul kami, jadi ganti kami. Gelah alu bage reh ngasupna kami ngataken bujur i bas kerina situasi, arah ngasup nggeluhken geluh kami sentudu ras peratenNdu. Pasu-pasu kerina anak-anakNdu si erbahan kebaktin i rumah-rumah, erkiteken bage anjuren pemerintah ras pe lembaga gereja. Tetap ersada ukur ras sikeleng-kelengen, amin gia keadaan susah erkiteken virus corona enda. Terlebih bandu ketetapen ukur kerna pengasuhindu nandangi keperlun geluh kami. Pasu-pasundu runggun gereja, gelah tetap ngasup nehken pelayanen i bas situasi genduari. Pasu-pasu pemerintah, gelah upaya memutus mata rante COVID-19 enda banci reh pedasna. Alu bage banci kami mulihi beraktivitas bagi biasana, terlebih ersembah ku gerejandu. Bagenda me pertoton kami, Tuhan, sempurnakenndu, sabap reh kami ertoto i bas gelar Tuhan Yesus, si enggo naluken kuasa kematen. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita kerina tedis. I bas ngujungi kebaktinta, mari sisehken perpadanen man Dibata. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata man kalak si erkemalangen man baNa. Bujur Tuhan, ateku tetap nggeluh i bas keleng ateNdu. Sabap ietehNa i bas kai nari kita itepaNa. IngetNa me maka abu kap kita. Ateku tetap erkemalangen man Tuhan. Kalak si erkemalangen man Tuhan tetap ikelengiNa. Kiniulinna tetap seh rasa lalap. Enggo sibelasken perpadanenta man Dibata, guna peteguhisa mari dage ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 62, siendeken bait 5 ras si penemken. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas pencoban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kinimulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, berkatlah kam ku bas kegeluhenndu sekalak-sekalak. Dalankenlah si ngena ate Dibata. Rehlah ku terang e, gelah i je teridah maka kai si ibahanndu e sue ras kai si ngena ate Dibata. Janah alokenlah pemasu-masun idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.